Semangat sumpah kepisan orang tua. Orang tua ngasih nasihat tapi dengan hati-hati. Tapi mudah-mudahan orang-orang itu nyata. Tapi kalau di hati, di banyak-banyak di zaman sekarang anak orang hati. Orang hati zaman sekarang. Tidak ada pemali, orang hati pemali. Ya. Pemali udah ngetan. Antara lain bulan-bulan di atas. Jadi zaman sekarang. Makanya zaman sekarang manusia kadang-kadang bagus rupanya, tapi jelek perilakunya, amal perbuatannya. Ya manusia jelek orang tapi bagus perilakunya. Ya jelek susah kita robah. Itu yang kuasa punya urusan. Semua manusia kan mungkinnya bagus kan. Itu nasi bagian itu berat. Kalau bilang sudah nasibnya modal dipungkir ya. Dan emang adanya. Yang penting baik dapat kum bisa daya. Kaulah kayak dua putra ramah bagaimana ya. Apa itu kamu adu orang tua? Kewo ketakutan kebingungan kamu ya. Sebab kamu anak udah dewasa, barangkali kepengen punya istri, biasa kata kamu. Hasil ngomong. Orang tua anak biar habis pulang uang 2 juta itu wajar. Wajar. Udah tanggungan orang tua punya urusan. Benar, benar. Utang gede boleh dilakukan. Ya, Ya tapi kita bisa pinjamnya, bisa bayarnya ya. Orang-orang punya modalnya kudu benar. Kalau kita orang benar boleh nemenin. Bahaya, bahaya. Bahaya. Mari ke rumah, kaulah Kanjeng Rama, dua putra Rama, Dewa semuanya. Ulah ada tujuan Kanjeng Rama. Ada tujuan apa kamu? Asal ada kamu. Rama buktiin, Rama nyatain. Ada satu tujuan benar. Jangan tujuan salah. Begitu ada selokannya. Anak jaraka data sewala. Anak cilaka bisa bapaknya ke bawah. Ya namanya anak orang tua. Sama anak pendak bilang wah tega orang tua. Anak kaya lama di ayah ni. Ya kaulah kaya lama. Anak lama dewi ayah ni lama. Ada kuala mana, ada maksud, ada tujuan sama. Astaga kamu. Asal benar dengan tujuannya dia. Madewa, kaulah kaya lama. Ini malam anak akan dipindah orang tua dia. Mau pindah apa kamu? Jangan lahir kamu dia. Lama nyatain, lama bukti asas tujuan kamu jangan salah kamu dia. Jadi kamu pindah 3, 2, 3 lama. Ini musika aja lama. Kita baju bukan lama ya. Itu yang tolong pindah dia. Astaga, aduh. Ini belum waktu, belum waktu dia. Udah waktu untuk pernah dipindah orang tua dia. Orang tua lebih ganti anak dia. Mari ke rumah, kaulah Kanjeng Rama. Apa tujuan kamu? Mulai tidak lama. Meminta mustika Kanjeng Rama. Astaga. Jadi masing-masing meminta mustika Kanjeng Rama kamu. Dewi Anjani, kaulah Kanjeng Rama. Tujuan tidak salah lama. Nggak beda makan Mardewa. Astaga. Jika kita punya mustika satu dibuat berputar. Kalau dikasih Mardewa dan Umar Kesuma orang senang. Dikasih Umar Kesuma tentu Dewi Anjani tidak senang. Mustika satu dibuat berputar dia. Nah, Dewa. Kali ini mustika dibuat perbutan, tapi besok kawan usah kamu jangan salah. Beberapa tidak mungkin ada manusia di luar waktunya di luar waktu. Ya lama dikasih yang orang pintar, tidak dikasih yang orang pintar. Jadi kamu memaksa kamu sudah jelas. Kita punya tiga dibuat perbutan satu tiga. Jadi lama punya lama wanita berkata, Nama Dewa Markesuma Dewi Anjani, tapi ini ketiga lama lempar lama dia. Kamu siapa yang dapat ini itu hak kamu dia. Jadi satu pegawai masih bertemu di punya musika dilempar mas satu. Satu mustika dilempar pokok kita pegawai resi bertemu. Bermuda-muda Dewa Markesuma Dewi Anjani. Ini mustika jatuhnya di sumur Gandarana. Dewa nyepur, Markesuma nyepur, Dewi Anjani cuci muka ya. Barang cuci muka mukanya membunuh kita. Jadi sama-sama nyepur di sumur Gandarana. Orang wajah jadi bahasa monyet. Kamu siapa nama kamu? Aku Markesuma ya. Markesuma. Baru satu kamu. Jadi setan lagu aku kamu. Kamu siapa nama kamu? Ya Komar Dewa. Omong boleh kamu. Tapi aku agak sepi kamu ya. Ngaku aku Komar Dewa kamu. Ya, terus, anak siapa kamu? Anak Begawan masih berdoa ya. Kamu siapa nama? Aku Markasuma. Anak siapa kamu? Anak Begawan masih berdoa. Bangsa. Jangan jadi setan aku. Garain bangsa kamu. Iya. Bahasa monyet kamu. Bahasa perbudakan dia. Ini jelas kuasa melihat ubar-ubaran. Iya. Jadi ada pendahuluan dia. Aku Markasuma. Dia jadi boleh. Buat kamu buat jalan tuh. Pantang ngomong mundur kamu. Sama kata bila bisa hari habis belajar tidak ada yang kalah, tidak yang menang, yang malu bermonyet sembarangan. Jadi kaget layangan suara dilakukan kaget saya masyarakat layangan. Thank you. Kahateurakeun ka tukang sono. Ini kuto kalian biar sanyakan kita kalau masih dewa pati ada. Di hari ini kejadian di Barat. Jata murur sakit kayangan suarga di lokal diceritakan Prabu Manikmaya, Prabu Nilakarya dipanggil Prabu Manikmaya Dewa Guru Manik Belang Yadap Sang Hyang Andika Putra Sang Hyang Prakalut Resi Dewa Pajinaraja Nembali Dewa Pajinaraja Jangan takut akan mengatur babaran kepala jadi. Negara kayangan bilang ya seperti dia anak dari batang puluh tinggi dewa 103 pada pila dari ini selamat sampai kayangan gocang 107 kali gocang awak jadi muka ngagula 107 kali gocang selamat sampai jadi Kakang Narada tapi dia akan tidak paham, akan tidak ngerti mereka. Tidak paham, dipahamin gelap, dikasih penjelasan. Sebenarnya akan lanjut ini kan. Darah-darah. Jadi guru jangan sama wali guru. Akan dua bilang kemudian, ibu bilang kedua. Yaitu. Muda rakyat tua pangkatnya akan orangnya muda kepangkatannya akan jadi ratu di guru akan jadi bupati sepinter-pinternya bupati. Benar kan Narada? Ini akan jangan salah paham ya kan. Dapat dewi itu kan mulia kan, mulia ilmunya, mulia kemajuannya kalau dewa. Perlu guru kita tahu ulun kejadian kan. Ini ada satu anak cucu nih kan, nama Mardewa Markusuma nih kan. Mungkin satu jika panik asli kita ini kan. Jadi satu wanita punya anak tiga dipakai perebutan. Jadi wanita punya anak tiga, oh sayang satu-satu. Jadi di satu jika dilempar. Yuda Dewa Margasuma Dewi Anyani. Jadi ini satu.